sira, iha edisaun ohin loron, Bentisa sei hamalu maluk alin sira iha programa Hagat Tolu, Ha'u Hakerek Hatene. Iha edisaun ohin loron, Bentisa sei lori alin sira bá aprende hamutuk ho ita-nia alin estudante sira husi Eskola São Carlos, ne'ebé mak lokaliza iha Manleuana. Alin sira kuriozu, nafatin akompaña Bentisa. Olá, profesór, bondia. Sin, bondia. Olá, alin sira, di'ak ka lae? Di'ak alin sira, agora daudaun ha'u iha ona sala sestu anu turma B, tuirmai ha'u sei dada lia ho mestre. Olá, mestre, mestre bele introdús mestre nia an, mestre naran kompletu, mestre hanesan profesór ba dixiplina ka ou profesór da turma? Di'ak, obrigadu. Ha'u-nia naran kompletu Bruno Aldeia da Cruz. Ha'u responsabilidade hanesan profesór da turma iha sestu anu turma B. Mestre, agora daudaun, matéria saida mestre atu hanorin ba alin sira? Di'ak, konteúdu ne'ebé maka atu hanorin ba estudante sira iha ohin loron maka koñeser sobre o rekursu naturál. Kapás loos. Alin sira, tuirmai, ita sei akompaña hamutuk ho mestre Bruno. Olá, bom dia a todos. Como estão? Estamos bem. Pronto, se estamos bem, vamos preparar, toma atenção para começar a nossa aula de hoje. Por isso, a aula de hoje, o conteúdo de hoje, nós falamos sobre conhecer o recurso natural. O que é que vocês entendem sobre recurso natural? Ainda não. Então, se vocês não entendem sobre os recursos naturais, então vamos ver juntos lá sobre a definição de recursos naturais. Aqui a definição dos recursos naturais. Por isso, peço para vocês, alunos que estão aqui presentes na sala de aula, queria escrever a hoje mesmo. Vamos escrever sobre a definição dos recursos naturais. Todos escreveram definição dos recursos naturais. Ok? Em primeiramente, vamos escrever a escola, data, disciplina, conteúdo e nome. Depois, a seguir, vamos escrever o conteúdo de hoje. A definição sobre recursos naturais. Já acabaram a escrever? Já acabou. Então, toma atenção, o professor Bruno vou explicar uma coisa em relação sobre definição dos recursos naturais. Os recursos naturais são objetos e materiais que são feitos pelo homem, mas que existem naturalmente na terra, que as pessoas podem utilizar. Os recursos naturais, significado é um material, uns instrumentos, uns objetos que são feitos da natureza, da terra. Não é feito por homem, por isso o homem tem direito para utilizar. Os recursos naturais são Muito obrigado. Que recursos naturais são os materiais, que os instrumentos que já feito pelo homens, mas que não existe naturalmente da terra. Vamos continuar. O exemplo dos recursos naturais. Exemplo dos recursos naturais são sol, ar, água, plantas, animais, terra, pedra, petróleo e magnésio, etc. Aqui são os exemplos dos recursos naturais. Você sabe os exemplos dos recursos naturais? Voluntariamente, quem dar um exemplo sobre recursos naturais? Apenas um exemplo, vamos, diga. Ok? Sol, terra, ar, magnésio, pedras, petróleo são os exemplos dos recursos naturais. Até aqui, quem tem perguntas sobre definição ou explicação sobre o conceito ou definição dos recursos naturais ou os exemplos dos recursos naturais? Quem tem pergunta pode perguntar, alguém tem dúvida pode apresentar. Quem tem pergunta, pode perguntar. Sé mak iha dúvida, bele hato'o, iha pergunta, bele halo pergunta. Ok? Se lae, ita kontinuasaun aula. Vamos ver os exemplos, as imagens dos exemplos dos recursos naturais. Aqui estão dentro do sol, ar, água, plantas, animais, terra, pedras, ouro. Ok? Aqui são os exemplos dos recursos naturais. Vamos para a categoria dos recursos naturais. A categoria dos recursos naturais. Os recursos naturais dividem-se em duas partes. Quem diga a primeira parte dos recursos naturais? Diga. Seres vivos e seres não vivos. A seguir, outra. Diga. Recursos naturais renováveis e não renováveis. Os seres vivos e seres não vivos. Os recursos naturais renováveis e não renováveis são as categorias dos recursos naturais. Você sabe sobre as categorias? Quem que não entende sobre categorias? Categorias são as partes, significa as partes que as partes, quais são as partes dos recursos naturais? Vamos ver juntos em relação sobre seres vivos e seres não vivos, ok? O que é que vocês entendem sobre seres vivos e seres não vivos? O conteúdo de hoje, nós vamos aprender juntos sobre conhecer o recurso natural. Por isso, os recursos naturais têm vários exemplos, ok? Tem vários tipos dos recursos naturais. Por isso, agora vamos ver juntos sobre os recursos naturais no tipos de seres vivos e seres não vivos. Quem tem a oportunidade para ajudar mencionar os seres vivos? Voluntariamente, diga. seres vivos. Saúda palma duas vezes para colegas, para Damião. Seres vivos são teka, magus, café, pássaros selvagens, diversos veados e sândalo. Seres não vivos são? Seres não vivos são? Parabéns. Seres não vivos são pedras, areias ou ouro, magnésio, mármore, petróleo, óleo e gás. Seres vivos e seres não vivos, oke? Iha seres vivos, ita ko'alia buat ne'ebé maka buat moris. Iha seres não vivos ne'e ita ko'alia objetu ka sasán ne'ebé maka la moris, oke? Komprende ka lae? Komprende, ita kontinua. Agora vamos ver juntos sobre o conceito dos recursos naturais renováveis e recursos naturais não renováveis. Peço para vocês escrevem os recursos naturais renováveis e não renováveis. Olha, atenção, atenção para todos. Os recursos naturais renováveis são recursos que, apesar de serem usados em frequência, estarão sempre disponíveis, visto que se podem produzir e renovar. Rekursus naturais renováveis katak ita ko'alia kona-ba objetu ida ne'ebé maka ita-nia, kuandu ita, por ezemplu, nia objetu moris ida. Por ezemplu, hanesan ai, árvores. Ai kuandu ita tesi tiha nia bele moris fali ka lae? Oke? Nia bele moris. Sira, ai sira ita tama iha rekursus naturais renováveis. Kuandu rekursus naturais não renováveis, ne'e hola parte iha objetu sira ne'ebé maka maten. Por ezemplu, hanesan saida? Fatuk, saida? Meza, kadeira, saida tan? Pedras, cadeira e mesa são objetos que faz parte dos recursos natural não renováveis, ok? Até aqui, sobre o conceito e a definição dos recursos naturais e recursos, sobre os recursos naturais renováveis e recursos naturais não renováveis, quem tem pergunta pode perguntar, alguém tem dúvida pode apresentar. Entaun, ita-nia aula to'o ona iha ne'e. Antes ita atu termina ita-nia aula, ita halo reflesaun ida, reflesaun ki'ik ida, oke? Entaun, gostam a lição de hoje? Qual é o vosso sentimento? Se gostam, dar um visto na imagem embaixo. Aula ohin loron, imi kontente ka lae? Se ita-boot sira kontente, vistu iha kontente, oke? Se triste, vistu iha triste, oke? Oke. Se la iha pergunta ruma, la iha dúvida ruma em relação sobre konteúdu ohin loron ninian, entaun ita bele hapara ita-nia aula, ita-nia aula to'o ona iha ne'e, tanba ne'e a nossa aula de hoje até aqui. Quem tem pergunta, pode perguntar. Ita-nia aula to'o ona iha nia rohan, sé mak iha pergunta bele husu. Se vocês não tenham pergunta, então a nossa aula de hoje terminamos aqui. Até próxima aula. Tchau. Olá, profesora, bondia. Bondia. Hai, alin sira. Hai. Di'ak alin sira, agora daudaun ha'u iha ona sestu anu turma A, no tuirmai ha'u sei dada lia hamutuk ho profesora. Oke, olá profesora, loron di'ak, di'ak ka lae? Di'ak mós, mana. Profesora bele introdús profesora nia naran, profesora hanesan profesora dixiplina ka ou profesora da turma? Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Sergia de Jesus Ribeiro Melo, ha'u mak sai hanesan profesora da turma ba iha klase sestu anu turma A. Kapás. Profesora, matéria saida, objetivu saida mak ohin loron profesora atu hanorin ba alin sira? Di'ak, ohin ami aprende kona-ba matéria Siénsias Sosiais, no iha ne'e ami aprende kona-ba matéria Rekursus Naturais. No iha ne'e ami-nia kriativu ne'ebé maka ha'u uza ba estudante sira maka labarik sira sei bá koñese no deskobre kona-ba dezeñu sira eziste husi rekursu naturais ne'ebé maka fahe ba iha parte lima. Ne'ebé maka iha ha'u-nia kriativu ne'e, iha parte lima ne'e, ha'u fahe dezeñu sira hotu, ha'u tau hamutuk tiha, ha'u tau tiha iha amplop nia laran, no mós ha'u fó ba sira, sira maka deskobre rasik husi rekursus naturais sira ne'ebé maka iha tipu lima ne'ebé maka ha'u fó ba sira. Primeiru maka rekursu naturais, segundu maka kategorias ne'ebé maka husi rekursus naturais ne'e maka seres vivos no seres não vivos, i depois iha rekursus naturais renováveis, no mós ikus iha rekursus naturais não renováveis. Wah, alin sira kapás tebes. Tuirmai, ita akompaña de'it hamutuk ho profesora. Lae? Ita aprende kona-ba rekursus naturais. Rekursus naturais ne'e nia mai husi objetu ou materiais sira ne'ebé maka naturalmente eziste iha saida? Eziste husi natureza. No mós ita ema sempre uza husi rekursus naturais. Entaun, iha imi-nia meza leten sira, iha ona kartulina ho amplop ida ka lae? Ne'ebé, foti sai profesora haree. Iha ka lae? Sin. Entaun, agora, ohin hanesan profesora ko'alia ona, iha rekursus naturais ne'ebé iha tipu oioin, loos ka lae? Iha objetu oioin. Iha ka lae? Hanesan saida-saida? Rekursus naturais. Iha dezeñu oioin, loos ka lae? Rekursus naturais. Iha tan saida? Seres vivos. Saida tan? Seres não vivos. No saida? Rekursus naturais renováveis no rekursus renováveis. Entaun, agora, imi loke took iha amplop nia laran ne'e, imi buka took letra sira iha ne'ebá, depois imi forma letra sira. Loke hotu imi ninia kartulina sira mós imi loke hotu. Imi loke ona amplop ne'e ka lae? Hetan saida maka iha laran? Letra. Entaun agora, imi forma took letra sira-ne'e, sai ba iha palavra ida. Bá, hamriik, hamriik buka letra sira. Sé mak hetan foti liman, foti liman simu fali amplop ida. Hetan ona ka lae? Hetan ona ka? Imi hetan ona saida? Di'ak, parabéns. Se imi hetan ona seres vivos, tempel ba iha kartulina ninia leten. Grupu 2 to? Grupu 3. Se imi hetan ona seres vivos, imi sei haree iha amplop nia laran ne'e, dezeñu iha laran, depois imi buka. Saida? Rekursus naturais, parabéns. Buka dezeñu iha rekursus naturais ne'e mak saida-saida. Depois taka ba iha kartulina. Imi hetan saida? Sé mak seidauk hetan? Sé mak seidauk hetan? Grupu 3 hetan ona ho grupu hira? Grupu 4, 3 ho 4 hetan ona. Tuir imi-nia kriativu. Balu buka dezeñu, dezeñu sira iha laran, loos ka lae? Sere saida? Rekursus naturais. Sere saida? Seres vivus sira hetan tiha ona. Tenke halo para letra sira-ne'e kompletu. Buka oinsá to'o letra sira-ne'e kompletu. Seres vivus sira mak hetan. Imi hetan ona ka lae rekursu saida? Buka rekursu sira, letra sira ne'ebé maka. Entaun agora, hi'it imi-nia rezultadu hatudu ba iha kolega sira, hi'it sai. Hamriik, hamriik. Bá, hatete ba kolega sira, iha imi-nia grupu ne'e imi hetan kona-ba saida? Grupu seluk nonook. Grupu seluk taka ibun, ita tau atensaun lai ba iha aprezentasaun husi grupu um. Bá, ita hotu-hotu tau atensaun, tuur hanesan ema boot, haree ba iha grupu um ninia aprezentasaun. Di'ak, ami-nia grupu ne'e ami hetan kona rekursus naturais ne'ebé Iha dezeñu saida mak imi hetan iha ne'ebá? Hotu-hotu atensaun ba ne'ebá. Bá, hi'it sai asu ninia. Bá, kolega grupu sira bele haree ba iha sira-ninia grupu, sira hetan kona-ba rekursus naturais não renováveis. Imi haree, iha dezeñu sira ne'ebá loos ka lae? Se loos, entaun mai ita basa liman ba iha grupu um. Basa liman matenek. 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 Matenek, matenek. Yes, yes, yes. Entaun agora ita asiste fali husi grupu um bele tuur. Ita asiste fali husi grupu dois. Bá. Imi hetan saida iha ne'ebá? Husi ami grupu dois, ami aprezenta ninia rekursus naturais renováveis. Iha dezeñu saida-saida mak iha ne'ebá? Atensaun, iha grupu. Sira hili iha rekursus naturais renováveis. Petróleu tama iha renováveis? Petróleu. Lae? Lae. Gás naturál tama iha renováveis? Lae. Entaun, rekursus naturais renováveis ne'e saida-saida, dezeñu saida-saida iha ne'ebá? Imi haree iha sol, ventu, onda, saida-saida tan? Maibé la buat ida, mai ita fó parabéns ba sira-nia grupu, basa liman dala tolu ba sira. Iha grupu quatro. Depois maka ba grupu três ho cinco. Dezeñu saida-saida mak iha ne'ebá? Di'ak, parabéns ba husi grupu quatro, basa liman dala rua. Entaun, sira rekursus naturais ne'e, dezeñu sira sira hetan ne'e, iha inklina hotu husi rekursus naturais. Entaun, grupu quatro tuur, ita asiste fali husi grupu três. Bá, atensaun, ba iha grupu três ninia aprezentasaun. Dezeñu saida-saida mak imi hetan iha ne'ebá? Loos ka lae, sira hetan animál, ema no mós vejetais sira. Loos ka lae? Neen klina iha seres vivus. Basa liman dala tolu ba iha grupu três. Ikus liu iha grupu cinco. Seres não vivos ne'e iha fatuk no tasi. Loos ka lae? Ohin imi hetan mesak de'it fatuk sira iha ne'ebá ka? Dezeñu ne'e imi hetan de'it fatuk, maibé loos. Mai ita basa liman dala tolu ba sira, parabéns. Ba hotu-hotu tuur. Hotu-hotu komprende? Ba iha, ohin ita aprende kona-ba aula rekursus naturais. Entaun, iha objetu materiais sira ne'ebé maka imi haree iha dezeñu, ne'e maka ita ema sempre uza loron-loron iha ita-nia moris. Entaun maka ne'e, ita-nia aula ohin loron mak ne'e, atu taka ita-nia aula, ha'u hakarak husu, imi kontente ka lae aula ohin loron? Kontente tanba sá? Tanba ita aprende hamutuk no ita koñese kona-ba rekursus naturais. Olá, profesór mestre, bondia. Bondia. Hai, alin sira. Di'ak alin sira, agora daudaun ha'u iha ona sala kintu anu turma A, no tuirmai ha'u sei dada lia hamutuk ho profesór. Di'ak profesór, profesór bele introdús profesór nia an, profesór nia naran kompletu, profesór hanesan profesór ba dixiplina ka profesór da turma? Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Profesór Ricardo Zeles Quintão. No ha'u hanesan profesór da turma ba kintu anu turma A. Divertidu saida mak profesór atu hanorin ba alin sira? Divertidu ne'ebé mak orsida ha'u sei lori ba ha'u-nia estudante sira mak iha ne'e orsida sei hananu hamutuk, i depois, ya, i depois sesaun ida husu no hatán ne'e, iha múzika ne'ebé mak ami sei hananu hamutuk, depois husu no hatán ne'ebá. Kapás tebes. No alin sira, tuirmai ita akompaña hamutuk de'it ho profesór. Bom dia a todos. Como estão? Tá bom. Primeiramente, o professor já preparei uma música para nós cantarmos juntos. Vocês gostam de cantar? Tá bom, se gostamos, eu peço para cada um de nós levanta e depois nós cantamos juntos. Levanta. Relaciona com esta música, primeiramente eu vou cantar primeiro e depois nós cantamos juntos. Toma atenção. Eu peço para os estudantes contar um, dois até três e depois eu vou cantar primeiro e depois nós cantamos juntos. Podemos contar. Tá bom. Escuta. Vamos aprender variedade das plantas. Vamos aprender variedade das plantas. Variedade das plantas são muito importante porque dará nos o ar puro. Tá bom, agora nós cantamos juntos. Um, dois, três. Vamos aprender variedade das plantas. Vamos aprender variedade das plantas. Variedade das plantas são muito importante porque dará nos o ar puro. Muito obrigado, pode sentar. A música que hoje nós cantamos juntos Ita hananu múzika ida-ne'e. Basa liman, hananu múzika ida-ne'e. Lian tenke halo sai. Bele ka lae? Bele ka lae? Ya. Ha'u sura ida, rua to'o tolu, ita kanta no pasa markadór ne'ebá. Ida, rua, tolu. Vamos aprender variedade das plantas. Vamos aprender variedade das plantas. Variedade das plantas são muito importantes, porque dar a nós o ar puro. To'o ona iha ne'ebé? Samantha. Estudante Samantha, bele hatán ba ezersísiu númeru 1. O que é a planta? Bele hatán. Bele mai oin. Lori ita-boot nia kadeira mai oin. Lori markadór ne'e. Ita-boot sira bele lee pergunta ne'e ba ne'e, o que é a planta? Bele lee, lee hotu-hotu, hotu-hotu tenke lian sai ba. Nia hatán ona katak seres vivos que fazem parte do reino plantae ou reino vegetais. Loos ka lae? Se loos, basa liman dala rua, samarai dala ida ba nia. Dala ida. Di'ak, bele bá tuur fila fali, mai. Ita kontinua nafatin. Hahú husi ida-ne'e. Ba pergunta númeru 2. Ida, rua, tolu. Vamos aprender variedade das plantas. Vamos aprender variedade das plantas. Variedade das plantas são muito importantes, porque dar a nós o ar puro. Ok, Jesse. Jesse númeru 2. Ok, hakmatek, hakmatek. Bá. Ita-boot sira lee pergunta númeru 2 ba nia. Bá. Respirar. Basa liman dala rua ba nia. Bele bá tuur fila fali. Nia dehan, porque dar a nós o ar puro para respirar. Hatán ne'e loos ka lae? Bá iha pergunta númeru 3. Ida, rua, tolu. Vamos aprender variedade das plantas. Vamos aprender variedade das plantas. Variedade das plantas são muito importantes, porque dar a nós o ar puro. Ok, Românio. Estudante Românio. Românio. Lee pergunta númeru 3 ba nia. Bá, loke. Acacia. Albasia. Nia hatán rua de'it, nia dehan. Saida, saida? Nia dehan Maringa, Acacia. Obrigadu. Basa liman dala rua ba nia. Dala rua, só duas vezes. Ya. Nia hatán loos ka lae pergunta sira? Di'ak. Husu ita-boot sira, basa liman dala rua, samarai dala rua antes tuur. Bele tuur sira. Acho que fica assim a nossa lição. Ita-nia lisaun ba loron ohin. Obrigadu. Haga tolu. Ha'u hakarak hatene. Adeus. Oke, alin sira, la sente katak tempu to'o ona, ha'u espera iha edisaun ohin loron bele inspira alin sira no ativu an nafatin hodi prepara alin sira ba futuru hodi serví ita rai doben Timor-Leste. Hamutuk ho ha'u Tisha Aurora no ekipa ne'ebé servisu hamutuk iha programa ida-ne'e, ha'u hato'o obrigadu i adeus.